Ehkki enamik meist kasutab Google'it ja internetis mõistame surfata, pole ehk paljud meist kuulnud midagi keskkonnast nimega Dark Web. Selles kurja kuulutava nimega keskkonnas tegutseb illegaalne kaubandus. Ja ehkki on ütlus, et selleks ei pea S-u maitsma, et aru saada, et see on S, tuleb asjad endale siiski selgeks teha. Ja seda lihtsal põhjusel, et meile tundmatu keskkond on muutunud igapäevaseks külastuskohaks koolilastele. Radari ajakirjanik Jüri Putšakov kaevus sügavale dark veebi ja avastas sealt Eestis tegutseva laia ulatusliku narkoäri. Et soetada narkootikume relvi või võlts passe, ei pea enam läbi käima ja silmas silma kohtuma kahtlaste inimestega. There was this website on this deep part of the internet that if you knew how to get there, people trusted each other enough to do all these transactions. Kerge vaevaga on võimalik tellida endale tulirelv, kilo kokaiini või palgamõrva teenus. And you can buy here anything. Anything basically. Kui te kuulete sellisest keskkonnast radaris esmakordselt, siis pole te kindlasti ainsad. Kui teie lapsed või koolikaaslased on neid keskkondi juba külastanud. Mul on hästi paljud sõbrad tellinud. Nemad juba teavad, aga nende vanemad ei tea. Keskkond, millest räägime, on interneti sügavustes asuv tume veeb ehk Darknet. Ja olles Darkwebi sisenenud, avastame sealt hiiglasliku narkoturu. Ja mis kõige üllatavam, selle haare ulatub ka Eestisse. Dark web, ehk siis tume veebiks nimetatakse ja tume siis sellepärast, et seal tehakse siis tumedaid tehingud, et kriminaalid on omal ajal püsti pannud selline oma keskkonnad, kus siis jagada informatsiooni, kus kaudu toime panna ründeid, kus kaudu müüa illegaalsed asju ravimitest alustades, narkootikumide, pornograafia ja relvadega lõpetades. 2011 was when we started to see some of the first darknet markets. Kuna me radaris pole varasemalt asjaga kursis, aitab Sean meil selgeks teha, kuidas tumeveebis asju leida. Ta viib meid tumeveebis asetsevasse suurimasse ostukeskkonda, kust on iga ühel võimalik soetada tuhandeid erinevaid narkootikume. And the first place we're gonna go to is this darknet market. You'll notice they're not heavy on the graphics, you know, they're not beautiful. It's very simple kind of design. Sean töötab Tallinnas koos äkkerite maailmas ülikuulsaks saanud mehega Ralph Echemendiaga. Mehega, kelle teadmiste abil lõi Oscari võitjas režissöör Oliver Stone filmist Snowden. Ning kelle poole pöördus räppar Eminem, kui keegi tema avaldamata albumi internetist varastas ning sinna üles laadis. Üheskoos ehitavad mehed Tallinna kesklinnas mobiiliäppi Seguru, mis annab igale inimesele võimaluse jälgida, kes tema telefonist informatsiooni kätte püüda soovib. Ralfi parem käsi Sean on tumeveebiga tuttav selle algusajast saadik. We have an account here, we log in and then you get your like news and over here we have our categories. We have digital goods, drugs, drug paraphernalia, services and other. In the drugs category there is currently 61,000 products for sale. Internet jaotub kolme ossa. Laias laastus moodustab see osa internetist, mida tava inimesed igapäevaselt kasutavad 5% kogu internetist. See 5% on osa, millele saab ligi iga üks, kes oskab googeldada. Suurim osa internetist on aga deep web ehk süvaveeb, mis moodustab erinevatel hinnangutel kuni 90% internetist. Deep webiks nimetatakse kõike, kuhu sisenemiseks on vaja parooli. Näiteks e-kooli keskkonda või eesti.ee keskkonda, kuhu pääsete ainult teie. Kuid süvaveebi üheks osaks, selleks kõige mustemaks, on tume veeb. And you can buy here anything. Anything, from basically. From cannabis to ecstasy. Cocaine, fentanyl, heroin. Basically every drug you can think of is pretty much sold here. Yeah. Uurime palju tuleks välja käia Eestis enim narkosurmasid põhjustava fentanüüli eest. We're in Estonia, so we would want to ship the fentanyl to Estonia. So we need to find a vendor that ships to Estonia. So our destination we set as Estonia. We click apply. And now all the vendors here will ship their product to Estonia. 41 euros for 3 grams of fentanyl. 3 grams of fentanyl is probably enough for 5 junkies to get high for a month and a half. Nii siis on võimalik kerge vaevaga tellida endale erinevates kogustes narkootikume. Ning Sean on veendunud, et enamus tellimustest jõuab ka kohale. Põhjus, miks see nii on, on anonüümsus.
Selleks, et tumeveebis surfata, on vaja kindlat internetibrauserit, mis erineb ülesehituselt meile teada tuntud Google Chromeist või Firefoxist. Kuulsaim selline brauser on Tor, mis tagab kasutaja anonüümsuse, ehk peidab ära sinu arvuti IP-aadressi. Me läheme siit kontorist välja mingisuguse IP-aadressiga. Täna ma vaatan, et istume siin kontoris, on selline IP-aadress meil nähtaval. Ja kui me vaatame siis, kellele see IP-aadress kuulub, me näeme, et selle IP-aadressile omistatud nimi bytelife.com. Me istume täna siin Bytelife'i kontoris ja kui ma nüüd lähen siit sama brauseriga Kanal 2 kodulehele, siis nähakse, et Bytelife'ist keegi külastab Kanal 2 kodulehte. Tor brauser muudab aga sinu IP-aadressi kellegi teise omaks. Ning kui Clyde Mägi läheb läbi selle brauseri Kanal 2 kodulehele, näeb Kanal 2, et külastajaks on hoopis keegi teine. Vaatame, kellele see IP-aadress kuulub. Me näeme, et see IP-aadress on registreeritud kellegile Markus Kohile. Ma oletan, kas siin Saksamaal või Austrias. Kui ma nüüd selle sama Tor brauserist teen järgmise taabi lahti ja külastan siit Kanal 2, siis teie näete, et ma tulin Austria või Saksa IP-aadressi pealt sinna. Meie näeme, et tuligi mingisugune austerlane. Just, mingi austerlane teile veebi vaatama. Ja kui ma siia midagi otsin, oleme siin samas. Täna ma julgen öelda, et küberkuritegevus on kõige turvalisem kuritegevuse viise. Küberkuritegevuse tase on ületanud kõik võimalik teiste kuritegude vormid. Eks siis pätt kolib interneti sisuliselt. Ta saab aru, et seal on turvaline tegutseda. Ja sinna pääsemiseks ei pea olema ekspert. Sama lihtne kui Amazonist, millega võstmine põhimõtteliselt. Ta ongi tehtud inimestele kasutamiseks. Eesmärk ei olegi, et seal istuvad ainult süvatehnilised IT-spetsialistid, suksed patsiga ja suks teesärgiga kuskil pimedas keldris, vaid ta ongi tava inimesele mõeldud kasutamiseks. Clyde Mägi on Eesti üks hinnatumaid IT-eksperte. Aastaid riigi infosüsteemide ametis töötanud spetsialist tegutseb täna ettevõttes, mis õpetab muuhulgas NATO häkkereid ülemaailmsete rünnakute vastu võitlema. Ta on ühtlasi aastaid puutunud kokku internetis toimuva kuritegeliku maailmaga. Bitcoin on kõige populaarsem raha, mida kasutatakse sellise kaubavahetamise puhul. Kõik tehingud toimuvad krüptorahas, näiteks bitcoinides. Seal on üks selge reegel, et iga üks omab oma digitaalset rahakotti ja rahakottide vahelised kanded on küll jälgitavad ja nähtavad, aga rahakottide omanikud on järjekordselt anonüümsed. Ehk siis nähakse küll, et toimub kanne ühest rahakotist teise, aga kes nende rahakotide omanikud on ja mis põhjusel seda rahapunktist A.B kanti, virtuaalraha või krüptoraha, et seda ei ole võimalik nagu jälgida. Võtame kätte ja surfame ise tumeveebis ringi. Lühikese ajaga leiame keskkonna, mis suunab meid erinevate teenuse pakkujate juurde. Esimese asjane jääb silma, et on võimalik palgata endale häkker, kes häkib sinna, kuhu soovid. Kerge häkk maksab 250 eurot, kallim ja raskem 900. Juba järgmisena oleme keskkonnas, kust on 600 euro eest võimalik soetada endale 9mm Walteri püstol. Sellest võimsam tulirelv Desert Eagle on kallim, 1250 eurot. Sel saidil pakutakse müüja Leedu passi, hinnaks 1350 eurot. Lisaks võib soetada 550 euro eest Leedu ID-kaardi või Suurbritannia juhiloa. Lehekülgi, mis tegelevad narkootikumide, retsepti, ravimite või muu taolisega, on lugematu arv. Kõige selle kõrval on aga saidid, kus saab tellida kellegi mürgitamist, vägistamist või tapmist. Sel leheküljel maksab vägistamine 2000 dollarit, kastreerimine 30 000 ning näiteks surnuks piinamine 50 000 dollarit. Järgmiselt leheküljelt on võimalik palgata palgamõrvarit Itaaliast, kes teeb töö ära 70 000 euro eest. Sean ütleb, et kuigi selliseid saite on palju, siis enamust neist tõsiselt võtta ei tohiks. There have been some cases where there have been assassins. You know, there's been situations where an assassin was offering services, but 9 times out of 10, it always was a scam where the guy was just stealing people's money who was ever stupid enough to hire him. You know, you don't really buy guns from the dark net because guns are metal and they're huge and you got to ship them. You usually buy parts. So if I wanted to buy a barrel or if I wanted to buy a receiver or if I wanted to buy a magazine, you know, those individual parts you could buy, ship those, and then eventually assemble a gun. One thing you will notice is notice how you don't see a category here for anything sexual related.
because these type of markets aren't interested in that kind of business. Those type of environments are moving into their own private subcategories, so to say. Like, even the darknet market is like, you guys are really bad. We don't want you. Because if you're just selling drugs, yes, you're bad. But if you're selling drugs, you're facilitating, you know, sex trafficking, or you're facilitating child pornography, or you're facilitating weapons transfer, that tends to make law enforcement really, really mad. So, yeah, but those places exist. Those places do exist. Yes, they do. Kui suuremates keskkondades esmapilgul lapsporno saite ei leidu, siis ei tähenda see, et neid ei eksisteeri. Eksisteerib küll. Radar leiab lühikese ajaga selliseid mitmeid keskkondi. Alates pedofiilidele mõeldud foorumitest kuni reaalsete lehekülgedeni. Ja mis kõige õõvastavam, nagu eelpool mainitud pedofiilid, saavad neil saitidel tegutseda täiesti anonüümselt. Koos nendega ka relva- ja narkoärikad. Mirel Merirand on Tallinna vanalinna hariduskolleegiumi õpetaja. Ta on üks vähestest õpetajatest, kes teab selliste keskkondade olemasolust ning annab oma koolis ainet, mis keskendub just interneti keskkondades käitumise õpetamisele. Et kui me nii-öelda tavaelus ja ruumis saame lapsi kontrollida nende käitumist, neid mingitesse piiridesse nii-öelda vormida, siis küberruumis on see... Nad teevad, mis nad tahavad ja täiesti kontrolli alt väljas. On siis reaalselt need õpilased juba nende keskkondadega kokku puutunud? Osaliselt on, jah. Et ütleme selline 10-15% ikkagist on. Et pigem nemad õpetavad mind, mis teeb asja veel selles mõttes olulisemaks. Et nemad juba teavad, aga nende vanemad ei tea. Radaril õnnestub tutvuda ühe sellise Eesti õpilasega, kes on nende keskkondadega tuttav. Ta on täna 18-aastane, kuid on teadlik tumeveebist ja seal toimuvast aastaid. Ta soovib jääda anonüümseks, sest ei soovi, et vanemad saaksid teada, et ta selliseid saite on külastanud. Kui paljud noored teavad selle deepwebi või darknet? Ma päriselt arvan, et suht enamus, aga mul on hästi paljud sõbrad tellinud ja siis nendega osasi suht koledeid lugusiga. Näiteks? Näiteks üks koolivend käis deepwebis, kuulas, luges seal erinevaid asju ja siis kuskil nädalaga hiljem tuli tal buss kooli ette, kus siis oli Eesti politsei- ja piirivalveametist tegelased, siis rääkisid bussist temaga kuskil tund, kaks tundi, niisugust õudset juttu, et olevat pidanud olnud otsima Soome luure kohta infot. Näiteks ühel teisel tuttaval, kes oli tellinud, tuli siis politsei koju ja tegi läbi otsimise. Tellinud mida? Ta vist tellis ekstasit. Mm-hmm. See tegelikult on väga lihtsasti kätte saada. Väga lihtsalt, väga lihtsalt. Sama lihtne kui Amazonist millega ostmine põhimõtteliselt. Siseneme taas tumeveebi. Eestis pärit müüjad on kaks. Müügil on nelja erinevat narkootikumi. Kanepit, kokaiini, MDMA-d ehk ekstasi põhiainet ning LSD-d. Odavaima hinnaga saab kätte 5 grammi kanepit 88 euroga. Kuid võimalik on tellida 100 doosi LSD-d 384 euro eest või hoopis pool kilo MDMA-d, mille eest tuleb välja käia pea 9000 eurot. Kuid kuidas võib olla kindel, et raha maksmisel toode kohale jõuab? Kogu süsteem on üles ehitatud usaldusele. Same thing with eBay. You know, when you bought from a vendor on eBay, you could live 5 stars, 4 stars. They literally have the exact same system here. Ja Eesti müüjatel on väga kõrged hinded. 70 ratings from buyers. That's a good amount. 70 different people left ratings on him. So there are a lot of 5 stars. He's a 5-star man. He's got 10 out of 10 and you read Estonia and I don't. Ühtlasi on näha, et intervju toimumise päeval on narkomüüja saanud tagasi sidet kahelt rahulolevalt kliendilt. 16.06 is one hour ago, I guess. That was one hour ago. Ja tund aega tagasi on siit saidi pealt müüdud 399 euro eest narkootikume. We know what the price is. We can go back and look at the products he's selling and... This guy most likely bought 20 grams of MDMA, because if you look, you've got to pay the shipping in there too. So if it's 399, then that 20 grams of
of MDMA is 374, then you tack on another 20 euros for shipping outside the Europe. So we basically know from this that this guy right here bought MDMA. Kokku on Eestist pärit müüjad teeninud käivet vähemalt 33 000 eurot. Üks neist on tegutsenud 5, teine 8 kuud. Lisaks on Eesti müüjatel väga konkreetsed juhised, mil moel narkootikumid kätte toimetatakse. Neist esimene toimetab narkootikumid teile postiga otse postkasti. We pack our orders by discreet methods, so it comes directly to your post office box. No custom, no smell, no post office, no other shit. Teine müüja on aga osavama skeemi välja mõelnud. I want to order this 10 grams of cocaine. What this guy would then do is go somewhere in Tallinn and take this 10 grams of cocaine and put it under a rock and then leave it there. And what he would do is then come send me the information of what rock it's under and where it's at to go find it. So this vendor doesn't even ship the product. You use the website, you pay him, and then he just goes around town and leaves it somewhere for you and then contacts you and tells you where the drugs are at. Siin kohal anname teada, et radar andis kogu informatsiooni edasi ka politseile, kes antud hetkel teemat kommenteerida ei soovinud. Kuid tuleme tagasi noorte ja laste juurde, kes on enamasti juba praegu internetis osavamad, kui paljud lapsevanemad ette kujutavad. Kui laps ise seda õpib avastab, siis ta ei tunne reegleid. See on täpselt sama, nagu me kasvataksime last ilma nagu lapsevanema järelolata. Saab ka õpib kõndima ise sööma, tõstame enda kuskile metsa elama ja kogu lugu, et ta peab ise nagu reeglid omale selleks tegema. Interneti täna ma mingil põhjusel ei teeme, tõstame lapse kuskile keskkonda, ilma mitte mingid juhised kaasa andmata. Koolis räägitakse väga vähe seda, lapsevanemad räägib jagat üldse sellest ja nii ta läheb. Noored, kes ennast otsivad seal internetis ja katsetavad piire ja lähevad ikkagist ka nii-öelda ekstreemsusteni vahest, võivad sattuda sellistesse keskkondadesse, kus juba tegelikult, mis on eluohtlikud. Ja et nad teadlikult seal käituksid, siis tuleb nendega sellest rääkida. Teeme siis ühe ostu ära ja ostame siis Eesti müüjalt Eestisse narkootikume. Põhjus, miks me siin kohal narkokaubandusse sukeldume, on näidata, kuivõrd kätte saadavad on tegelikult teadlikele neti kasutajatele illegaalsed ained. Meie poolt on see esmane kokkupuude narkoostuga, kuid ometi sujub juba esimesel korral kõik ime lihtsalt. Ja selleks, et siia sisse saada, ma pean ennast registreerima. Nii, läks väga hästi. Võtame siit, et mulle saadetaks kaupa Eestisse ja saadetakse kaupa Eestist. Mis me siis teeme? Ostame kokaiini või LSD-d? LSD-d.